ukuzifihla, kodwa nobuhlungu bunendlela yokuziveza noma ungaphika. Sithando sami, bengiba ubuye sizokuzama ukulinga noma kukunini, mina soloko ngakulinda. Indlela yothando ingibela nzima nangingedwa, angifuni nokuphika. Ngiyajabula ke ngoba kikho kumbine namhlanje wena usaphila, umoya ungakalungi ngempumulo usawukhipha. Ngisakuthanda mina, ungathatheki ke ngombana bese ngikwazisa ukwenzela kobana nawuzizwa kwangawuthwele nzima kini ufike uzozibika khona. Akhange kube lula mhla umjiya, kodwana indoda kufela ngaphakathi ngokulula kuzibipha. Ngiyathemba lo mbhalo kuwe endlebeni uza kufika njengesikhumbuzo sokobana kabuhlungu wangithinda, wasengilwisa namancebakazi angavalekiko. Khona sengidiniwe nami kuhlala ngilila ngenxa yezenzo zangabomi begodu nokubonakala njengongathandekiko. Kunye kwaphela engifuna sidlulisane kikho, ngobana kuba yini ongangitsheli na ungasangifuniko, ngikhona ukwazi nami ngibone ngenzani, ngombana wathi awumfuni umuntu engcondweni ongakhuliko. Uyazi nami ngiyamzonda umuntu ongabuziko. Cala msilami, uthando ngayo lalihlezi livalelekile ngehliziyweni engavuzi.